Assalamualaikum. Jangan lupa ya di-like, comment, and subscribe channelnya Raden Al ya. Karena subscribe itu gratis, nggak boleh pelit-pelit ya. Oke, dadah. Halo guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Raden Al ya. Makasih. Oke guys, jangan lupa saksikan video selanjutnya hanya di Raden Al Channel.